de problem asé de dahá zar, ocántir mazé besara. Moulana Ikbal sáb ekkuare duri giyói. Ekka ekka fúañti tákile gom deri. Aró alem ókkol asé eçé TikTok or mazé añárar. Ar uggwá asé de Nurul Islam sáb, mazé mazé aiyé. Moloi sáb, tuñí aijja dil ka cóñço goró, ítara hone ham hoódde buijjé de, hone sokkoror mazé aái zaibó goi, incállah, tuñí aijja sinta ka goró. Añára tuáñr bodyguard edún asé de no ne? Eçé de asé aró, no, hoóidde uggwá giya, Allahumma salli ala Muhammad. Ar uggwá alem asé, hás gorí live or mazé táke de dahá za, ibar nam ki nam, Nurul Islam ne ki nam, Malaysia ttu fanlaya. Ó. Te iba yó asé, sáñt no detto, ekela félai diye more. Aibó de, aibó de, sinta no goijjó ne. Nur Salam bái, onolla beci yad gorer, aiyó, aiyó, añí zaga di tuáñre ikká aiyó. Asé ne? Eçé asé niki? Nai, añí endilla háwar uore guli mari de, añí no dekír háli. Yalla khair. Jazakallah khair. Fottín de asé, dhoilla salon háite moza no lage. Lakin dinor hotá hísafe moza lage fán gorí fúna fore, moza lage fán gorá fore. Lakin insán háisiyote de asé hámaha takaza goré maincór kolobe. Fottín fottín sáber Arkani báiye, Arkani bái aiyóre yar mazé de asé boyan goré. Oinno alem nái de ne, maincór dilor mazé endilla eggúa ait fare. Ji, ji, ji. Háir almuhim, zeén ók, asté asté aibó de, incállah. Come, come. Thík asé, tóile incállah onora type type goille goró, ki gorí fore de bekkún goró. Allah onora bekkúnore jazaye khair douk. Endilla dua. Dinor hamor mazé de asé manúic ói nai fare, zarare Allaye fosón goré. Maincór kolob guná goitté goitté zor lage, dilor mazé de asé koswa buli hoi, koswa, dilor mazé hala dag fore maincór. Gunár addar mazé tákite tákite, gunár thalor mazé tákite tákite. Allar nobi yián hoiyé de ki, tuáñr Allar zikir askar goré de mojlisor mazé ailé, tuáñrar kolobor mazé ze hodún zor lage, tuáñrar imanor mazé hodún zor lage de, ín asté asté saf ó. Toi zará fottín aiyór, onoráttu de asé, ebadotor mazé ze mozagún aibó, ín zará no aiyér, ítarattu no aibó. Onorár ajoror hátar mazé, kitabor mazé ze ajorgún leká óibo, oinno maincór kitabor mazé ajor ín leká, kitabor mazé ajor ín leká no, kitabor mazé ajor ín leká no, kitabor mazé ajor ín leká no óibo. Baki ala kulli hal, incállah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى كما ورد في سورة قاف: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وقال الله تعالى في سورة المؤمنون: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طوبى لمن عمل بعمله وأنفق من ماله وأمسك الفضل من القول. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا الإخلاص. آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, Allar cúkuriya. Hár woktór mazé, hár thaimor mazé, ferecanir mazé, cántir mazé, kúcir mazé, ferecanir mazé, hár woktór mazé Allar cúkuriya. Ze Allah Rabbul Alamin añáráre Allar mokluk ókkolor bútore beci izzoitta mokluk banaiyé. Allaye formaiye, "ولقد كرمنا بني آدم." Adomor fuaindóre añí Adomore, insán zatire izzoitta banaiyí. Allah Rabbul Alamin Allar moklukore foida gorí baade, Allar hókume fottí uggúa moklukore foida goijjé. Insánore foida gorí baade, oinno oinno moklukor dóil sirif foida goijjé de no. Allaye insánor bodir mazé uggúa fú diyé. "ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين." Allaye de asé uggúa insánor bodir mazé fú diyé, e fú ibár zoriya insán, insánor jisim ennán tamam moklukator muúntu izzoitta boinné, hátta sójidaye taazimir mustahik boinné. "فقعوا له ساجدين." Toi Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore de asé ashraful mokhlukat banaiyé, mokhluk ókkolor bútore bekkúnottún aró izzoitta mokhluk banaiyé, Allar cúkuriya. Allah Rabbul Alamin añáráre oinno oinno ummotor, oinno oinno nobir ummot no banaiyóre, añáráre ahéri nobi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ummot banaiyé. Ze nobir ummot bonibálla agor agor nobi ókkole foijjonto acá goittó, "Allah, more nobi no banaiyóre Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ummot banaitá hondilla bála óito," en hoiyóre tará arzu goittó. Añáráre e nobir ummot banaiyé, alhamdulillah. E Muhammad sallallahu alaihi wasallamor nobi ókkolor bútore hodún kaferor górot foida óiye, Hindur górot foida óiye, Allah Rabbul Alamin añáráre hondilla ador goijjé, Allah Rabbul Alamin añáráre musolmanor górot foida goijjé, musolman maar feçor mazé Allah Rabbul Alamin añáráre foida goijjé, musolman maar feçottú. Allar cúkuriya, alhamdulillah. Allah Rabbul Alamin añárar uore hondilla fozol goijjé aró. E fitnar zamanar mazé, e fitnar woktor mazé házar házar moddóil onoddóil manúic gunár programor mazé, gunár laifor mazé, hái hái hú hú gorédde thaimor mazé, e fitnar woktor mazé yó Allaye añáráre toufik diyé Allaró hotá fúnibálla, nobir hotá fúnibálla, endilla Kuranor hádisor hotá fúnibálla, añárar imanoré taza goríbálla Allah Rabbul Alamin añáráre toufik diyé. Bekkúne Allar hañsé cúkuriya adai gorí ebbar, bekkúne forí, Alhamdulillah. Tamam taarif Allalla. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Allaye zodi hedayot no dito, añára e rasta inor mazé de asé aái no faittám, añára fot iyanor mazé aái no faittám, Allaye hedayot diye de tolla aái faijjí de. Suratul Qaf, 17 nombor, 18 nombor ayat. Allaye formar, عن اليمين وعن الشمال قعيد. Dendhá kúttu edde bandhá kúttu boiçá fírista. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Insane zubanottú honó uggúa lofzó neelaibar fúañti fúañti e fírista iíne hefzó gorí raké, e fírista iíne sef gorí raké. Insanor mukóttu honó uggúa cóbdo, honó uggúa alfaz neelibar fúañti fúañti e bandhá kúttu edde dendhá kor fírista hoódde, yaáni kiraman katibin, itará de asé hefazot gorí raké, itará de asé sef gorí óre raké. Suratul Infitar, e surar mazé Allah Rabbul Alamine formar, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. Ó insán, tuáñre hon jiníce dúka diyé Allar babute? Allaye tuáñttu hísab loibó de, Allaye tuáñlla jonnot jahannam raikké de, Allaye tuáñre dóribó de, Allaye tuáñttun hísab loibó de. E jiníc iínottún, iínor mazé hon jinícor dúkar mazé foriyóre iínoré foórai felaiyó, Allaré foórai felaiyó, izzoitta Allah, Karim Allaré tuñí keéngorí foórai felaiyó, hon jiníce dúka diyé de tuáñre? الذي خلقك فسواك فعدلك. Ze Allah Rabbul Alamine tuáñre foida goijjé, ze Allah Rabbul Alamine behterín torika loiyóre adolor sáñte tuáñre foida goijjé, tuáñre tortib diyé. Insánor dóilla uggúa cúndor mokluk duniyair mazé asé né? الذي خلقك فسواك فعدلك. Adolor sáñte honó uggúa januar, honó uggúa oinno jiníce nizor fiçor ikká át loi zai no fare. Insánore Allaye yiánor dá toufik diyé fissá loi zai farór. Januare loi zai no fare. Allaye añáráre hondilla cúndor gorí óre banaiyé, hondilla tortibor sáñte, adolor sáñte Allaye añáráre banaiyé. في أي صورة ما شاء ركبك. Ze Allaye tuáñre hondilla behtor surot loiyóre foida goijjé. كلا بل تكذبون بالدين. Huciyar. Tuáñra ahérotor din Allar muúntu házir ówa foribó de, yiánor babute dúkar mazé foribá saiyó, yiánoré misá buli tháriba saiyó, tuáñrar dilor mazé waswas aibó buli saiyó, huciyar táikko tuáñra. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. Becók, tuáñralla Allah Rabbul Alamine hodún tuáñrar amol ókkolore hefzó goróiya, kiraman katibin, lekóiya hodún fírista ókkol tuáñrar hañdor mazé buwá gorái diyé Allaye. يعلمون ما تفعلون. Tuáñra ziín goríba innín ítara zane. Ze amol goríba, e amol innín e fírista ókkole zane. Tóile honó uggúa maincé ما يلفظ من قول, hotá ekkán lofzó zubanottú neelaibar fúañti fúañti, إلا لديه رقيب عتيد, e fírista iíne tuáñrar amol iín de asé sef gorí óre raké, zubanottú honó uggúa lofzó neelaibar fúañti fúañti. Tóile báiyain ókkol, e fírista ókkole zettót mazé añárar amol sef gorér buli hoór, duniyar maamala endilla de, honó fulicor tánar mazé, honó fulicor ofisor mazé zaidde óile, zubanottún alfaz neelaite añára de asé, dhorai dhorai neelai. Zubanottú alfaz neelaibar fúañti fúañti añára hísab gorí goríyoré neelai. Lec, dóribo de fulice. Añárálla ya Allaye hodún fuluc buwá gorai diye hañdor mazé. E fuluc iíne zubanottú neelaibar fúañti fúañti hon lofzó wa hondilla torika loiyoré neelor. Behétor torika loiyoré tuñí lofzó estemal gorór né. Tuáñr zubanottú hotá neeledde iín hondilla. Iín bekkún sef gorér, iín bekkún hefzó goríyoré rakér. Kiyamotor din tuáñr muúntu amalnama kúli dibo. Allaye hoibó de, "اقرأ كتابك", tor kitab tui for, tor amalnama tui for, tor buk tui for, ki ki goijjíli duniyair mazé. "كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا". Aijja tor hísab tui gorí faribi. Tóile báiyain ókkol, zubanottú bicí ehtiyator sáñte, bicí basi basiyoré zubanottú alfaz neela foribó. Hotá hoçé estemal gorír, honnán mazé estemal gorír, hon zagar mazé hon hotá hoónnan zoruri, hon torika loiyoré zubanottú alfaz neelonnan zoruri. Iín bicí cúni cúni, basi basiyoré añáráttu de asé zubanottú alfaz neela foribó. Mottú lofzó neeledde ibá honó burai neeler né, mor honó bandhákor féristaye guná lekér né, mottú zubanottú hóraf hotár zoriya mor bandhákor féristaye honó kitabor mazé, mor hísabor mazé honó guná lekér né. Iín de asé báfi báfi sinta gorí goríyoré zubanottú alfazottú hotá neela foribó. Étolla Allah Rabbul Alamine formaiye de, zará zubanottún bura hotáttun basé, faltu hotáttun basé, endilla óiya, guiya, aiya, noiya ze hotá asé, iínottún basi solé, itará kamiyab mumin de, itará óilde kamiyabi mumin, kamiyab mumin, akérator moidanor mazé itará kamiyab óibo de. Zará zubanottú alfaz neela de, báfi báfiyoré, behañsura alfaz no neela, óiya noiya hotá, faltu gíri, beha hotá, uldha fuldha hotá, thattha hotá, iín de asé itará zubanottú no neela. E mumin iín kamiyab de. Allah Rabbul Alamin Suratul Mu'minunor mazé formar, "قد أفلح المؤمنون". Mumin uin kamiyab óiye de wa. "الذين هم في صلاتهم خاشعون". Zará namazoré khucú huzur sáñte adai goré, manúic iín kamiyab óiye de. "والذين هم عن اللغو معرضون". Ar manúic uin kamiyab óiye zará óiya noiya hotáttun basi solé, zará óiya noiya hotáttun lagu, يعني لا يعني، الكلام لا يعني, beha hotá, ziínor honó motlob nái, ziínor honó faida nái, faida sára hotáttun basi solé de, behañsura hotá, óiya noiya, aiya guiya hotá, iínottún basi solé de, mumin iín kamiyab óiye, Allah Rabbul Alamine formadde, Suratul Mu'minunor 3 nombor ayat. "والذين هم عن اللغو معرضون". Aiya guiya hotáttun basi solé. Sár mettú Romzan aiyér. Hodún maincé de asé wokto haçai no fare de bóle. Hodún tin sair zon miliyóre ene cúru goré. Itar hotá uitare, uitar hotá itare, itar hotá itare. Ó bái, wokto no guzorer de. Kiyólla no guzorer? Golden time. Kuran foró na, telawot goró na, bála hotá cíko na, uggúa sura cíkibálla kucíc goró na, woktóre kimoti do, woktóre de asé kimoti buzó. Háli wokto yián tuáñlla dhoóñr ekkán gonimot, yiánoré de asé gonimot buzó tuñí. Endilla óiya noiya hotá hoónor adot táke de óile añáráttu adot iínoré de asé change goríbolla kucíc gorí, Romzanor toiyari dóri añára. Nizoré toiyar gorí Romzanolla. Aiya guiya hotá, laifor mazé boiyóre itar hotá uitare, uitar hotá itare, itar hotá itare, hoónottún basibálla nizoré toiyar gorí. Asté asté kucíc gorí. Ekku fúañti aijja gom ói giyum boi. Hiyalote zodi kucíc no goródde óile, planning no goródde óile, Romzanor mazé zodi adot ibá tái zaibou goi. Allaye de asé Romzanor mazé cóitainnore bon goré, jonnotor doroza kúli de, jahannamor doroza bani féla, jahannamor dorozare bon gorí de, cóitainnore de asé baharor dormiyanor mazé siyol bondi goré. Lekin ó cóitainne hodún tuáñre adot dháli diyé de, hutuwat tuáñr bútore gólai diyé de, Romzan aile hutuwat ín baki tái zagói, adot ín baki tái zagói. Etolla sáhabaye keram ókkol de asé, Cabanor mac aile mottor itará de asé góttu no neilto. Góttu sirif nomazolla neilto de, Romzanor toiyari goitto, nizore de asé kontrol goitto, planing goitto, Romzanor mazé hon hon bála amol ókkol goríyum de. Bura hamottú hon hon bura hamottú basiyum de, itará planing goitto. Duniyair fottí ekkán biznes, fottí ekkán bebsa, fottí ekkán de asé tijarot, behétor tijarot lagedde óile mac der mac agottú lóti inor planing gora fore, hon hon zagar mazé hon amol goille molla faida óibo de. Golden thaim ekkán tuáñrar muntu aiyér Romzan mac. Aiyá guiyá hotá hoónor adot cétainne tuáñr kolóbor bútore dháli diyé. E hotá hoónor adot iín zodi asté asté yalóti sáribolla kucíc nogorídde óile, ó Romzanor mazé de adot yían tái zaibogói. Asté asté prektis gorí añára. Nizoré de asé cénj goríbolla, nizor bútore foriborton aníbolla, nizor bútore cénjing aníbolla kucíc gorí. Telawot dhíkka nizoré de asé rasta cénj gorí añára burai hamor rastattú Kuran telawot dhíkka, bálai ham fúnonor, bálai amol gorónor, bála jinis hoónor, iínor dhíkka nizoré de asé fíraibólla kucíc gorí. Kiyólla? Romzanor mazé yó ze manúic óiye de asé, jahannamottún basiyóre jonnotot góli no fare, Jibrile boddua goijjé, Allar nobiye amin hoiyé. Añára hone e boddua imar mazé cámil óiyum né? Añára Romzan aái baade yó zodi aiyá guiyá hoónor mazé zodi añára mubtala táki giyói de óile, añárar ruzaye añárar honókkan faida no dibo. Étolla báiyain ól, kucíc gorí asté asté nizoré cénj goríbolla. Aññí uggúa kamiyab imandar boniyum de, Romzan ailé mottor dairek Romzanot kamiyab imandar entúroti toiyari gorí añára. Aijja 16 tarík guzori giyói. Ar hoówan din asé? Korib, korib 2 háfta sirif. 2 háfta iín hoóñtte aái zaibogói, sokkú fíraite fíraite aái zaibogói. Étolla nizoré de asé cénj gorí, nizor rasta fírai, nizor de asé adotoré, nizor hásolótoré cénj goríbolla kucíc gorí asté asté. Allah Rabbul Alamine Suratul Qasas 55 nombor ayator mazé formar, وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. Hákiki mumin, zarár bútore hákikotor mazé iman asé, endilla imandar manúic ól, itará zettór mazé aiyá guiyá hotá hoódde, óiya noiyá faltu hotá hoódde, layani hotá hoódde, endilla mojlisor hañsóttun sole, أعرضوا عنه, yíantu itará asté gorí muk fírai féla. Aññí no fúinnom aiyá guiyá hotá. Tuáñrar faltu hotá, layani hotá, bemotlob hotá, iín de asé aññí no fúinnom. Eén hoiyóre hákiki mumin ziín asé itará yíantu de asé lori zaigói. لغو، الكلام الذي لا يعنيه. Beha hotá, ze hotár honó motlob nái. Súnna sún wokto fazi gorédde, wokto háçadde. Súnna sún thaim pas gorédde. Endilla thaim pas gorédde mojlisor dhákottu Allaró hákiki imanwala manúic, ítarar mojlisor dhákottu soledde óile, ítarar hotá iín fúinne de óile, ítara hoóde ki, أعرضوا عنه, yíantu muk fírai féla, وقالوا, ar ítara hoóde ki, لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. Ó báiyain ól, añár hísab añáttu diya foribó Allaré, tuáñrar hísab tuáñttu diya foribó. Behétor tuáñra thattha goródde, lékin mui de Allar muúntu juab di no faijjóm. Tuáñra ekkán zindigi dilam, zindigi yían hoçé guzaijjó, hoçé háçaiyó, héle mottor mor hísab mottú diya foribó, báiyain ól. Tuáñrar muúntu boói no faijjóm. Eén hoiyóre Allaró imanwala manúic ziín asé, iíne yíantu asté gorí soli zagói. سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. Yíantu salam diyóre asté gorí yíantu zagói. Toi iín óilde imandar ókkolor nicáni, imandar ókkolor sinno, imandar ókkolor foriso. Allah Rabbul Alamine e imandar ókkolor sinno yían diyé dé. Mui yó uggúa imandar, mui yó uggúa imanor dabidar, mui yó nizoré musolman homor, mottú iín asé né? Maincé aiyá guiyá mojlisor mazé boiccé dé óile mui yíantu lori zaigói farom né? Nizoré nize fusár goró. Nizoré nize fusár goró. Ó bái, tuáñr bútore adot yían asé né? Étolla báiyain ól, nizoré nize, nizoré de asé tortib di, nizoré de asé cénj goríbolla kucíc gorí Romzan aibar age age. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hadisor mazé formaiyé, "Tuba", kúcóbori, halla, لمن عمل بعملي, ze niki behétor amol gore, وأنفق من مالي, nizor mal sombottittu Allar rastar mazé hóssa gore. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde ki, وأمسك الفضل من القول, nizor zubanore beci kontrol gori fare. Ek nombor, behétor amol gore, dui nombor, Allar rastar mazé mal sombotti hóros gore, tin nombor, وأمسك الفضل من القول, hotá hoóde beci behétor torika loiyóre, fozolor sáñte tertib diyóre hotá hoó, behasúra hotá nohoó, aiyya guiyya hotá nohoó, e aiyya guiyya hotá nohoóde manúic híinolla Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, طوبى, kúcóbori, kúcóbori manúic híinolla. E kúcóbori yián añára yó kobul gorí, nizoré nize tertib dibálla kucíc gorí, nizoré nize de asé chenjing goríbálla kucíc gorí, nizoré nize de asé Allar zikir loiyóre mocgul gorí, nizoré nize duniyawi hotábattar asá seri dibálla cesta gorí, kucíc gorí, Romzan aibar age age nizoré tertib di, nizoré de asé chenjing aní nizor bútore. Lec, hutuwat, cóitannar hutuwat endilla gorí añárar bútore goille de, añí zodi yiánor acá loi boi táki de óile, halas, Romzan aiccé hoile mottor, foila tarik loti ar gana no fúinnom. Romzan aiccé hoile mottor, foila tarik loti de asé ar aiyya guiyya mojlisor mazé no boiccúm. Romzan aiccé aile mottor, foila tarik loti de asé añí maiyafuaindólla hotá no hoiyúm. Yián tuáñr niyot behétor, lakin ehón loti goró na tuñí, aró 14 din asé. Ehón loti goró na. Cóitannar hutuwat ín tuáñr bútore engori goille de, ín de asé ek sekendor bútore, ek dinor bútore eri diba hoódde óile, yián tuáñlla beci muckil óibo no né? Yaloti kucíc goró. Yaloti tertib do nizoré, yaloti tertib do Allar zikir loiyóre. Behasúra hotá fúinto mone hoór, behasúra hotá hoitó mone hoór, tuñí de asé kinara zaiyóre Allar zikir goró. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah. Ín de asé nizoré tertib do, nizor zubanoré de asé ín loiyóre mocgul rakó. Duniyawi has hormo ínoré kinare eri, duniyawi thatta mozak ínoré kinare eri, duniyawi de asé gaming, duniyawi de asé oinno mocguliyat, ín bekkúnoré de asé kinare eri re, nizoré de asé Allar zikir loiyóre mocgul goró. Nizoré Allar zikir loiyóre mocgul goró. Toi baade tuáñr bútore tuáñr iman taza óibo. Romzan aile frecor sáñte, ekbar aramiyotor sáñte, cóitannar duka tuáñr bútore ar no golibo. Tuñí de asé cántir sáñte Romzan gán Allar rahmot hásil gorí gorí Romzan gán guzari faribá. Yaloti zodi tuñí tertib diyo de óile. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, tuáñra Allar zikir sára nizor zubanoré bec estemal no goijjó. Allar zikir sára sirif duniyawi hotá loiyóre zodi bec estemal goijjó de óile tuáñrar kolbor mazé dak lagibo, koswa lagibo. Hadisor mazé aiccé, Tirmizi Córifor rewayat, 2411 nombor hadis. Hozrot Abdullah ibni Umar radiyallahu ta'ala anhu rewayat gorér. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formar, لا تكثروا الكلام بغير ذكر الله، فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله قسوة للقلب. Tuáñrar zubanoré Allar zikir sára aiyya guiyya zinisor mazé, óiya noóiya hotár mazé, behasúra falta faltu hotár mazé tuáñrar zubanoré beci estemal no goijjó tuáñra. Beci estemal hoçé goríba de, Allar zikiror mazé estemal goró nizor zubannánoré. Duniyawi hotá, behasúra hotá, layani, bemotlobi hotá, honó faida sára hotár mazé zodi tuáñra nizor zuban estemal goró de óile, Allar nobiye formadde, فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله قسوة للقلب. Tuáñr kolbor mazé duniyair aiyya guiyya hotá, behasúra hotá, honó bemotlobi hotá zodi tuñí hoót táikko de óile, e hotá ínor zoriya tuáñr kolbor mazé hodún hala dak forer. وإن أبعد الناس من الله القلب القاسي. Allar hañsé manúic óin Allattún beci dur ói zagói, manúic óin Allattún beci dur ói zagói, zarar kolbor mazé hala dak táke, manúic hín Allattún beci dur ói zagói. Ítarattú nomás foitté moza no aibó, ítarattú waz dua fúinte moza no aibó, ítarattú de asé nobir hotá fúinte moza no aibó, ítarattú Allar zikir goitté moza no aibó, ítarattú ruza rakíle ruzar moza no aibó. Hon tarattú? Zarar kolob hala ói giyói, zarar kolobor mazé hala dak foitté foitté hala ói giyói, hala kolob, ítarattú de asé Allar nobir hotá fúinte, Kuran hádisor hotá fúinte, dini amal goitté moza no aibó. Kiyólla? Ítarar kolob hala ói giyói de. Ítarar kolbor mazé koswa foijjé dé, qaswatun lil qalb foijjé dé tolla. Ó báiyain ól, nizor kolbore taza goró, nizor kolbore iman loire taza goró, behasura hotá, duniyawi hotáttu dase tartib do, nizore dase tartib do, nizor zubanore kontrol goró, duniyawi hotá, sirif thattha mozak, inottu dase nizor zubanore kontrol goró. Allar nobiye formaiye, ziyán jinisore ze hono maincé Allar nobiré geranti diye, Allar nobiye manúic inore dase jonnotor geranti diye. Hádisor mazé aiccé, Tirmizi Córifor rewayot. 2409 lombor hádis, 2409. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ye rewayot gorér. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formar, من وقاه الله شر ما بين لحييه وشر ما بين رجليه دخل الجنة. Ze hono maincé nizor mus edde darir mazor zagare hefazot goijjé, dui théngor mazor zagare hefazot goijjé, yani zuban edde corom zaga, e dui zagare zodi hefazot gori faijjé de óile, manúic íba jonnotot gólibo, subhanallah. من وقاه الله شر ما بين لحييه, ze hono maincé nizor mus edde darir mazor zagare hefazot goijjé, وشر ما بين رجليه, nizor dui théngor mazor zagare zodi burai hamottú hefazot goijjé de óile, Allar nobiye formadde, manúic íba jonnotot góille. Etolla nizor zubanore kontrol goró báiyain ól. Ó boinain ól, nizor zubanore basó. Aiya goiya hotár mazé sunga sun nizor thaimman ka borbad dor, nizor woktogan ka borbad dor, nizor thaimman ka borbad de felor. Allar hodún adoijja bonda ókkolor 12wan sefat Suratul Furqanor ahiri rukur mazé Allaye boyan goijjé. E 12wan sefator bútore ekkán sefat endilla de, Allar adoijja bonda ókkolor nicáni ennán de, ítara burai hotá hoódde, óiya noiya hotá hoódde, yar mazé iín dekíle mottor fit firaiyóre duñdde, ítara soli zagói yíantu. Kuranor mazé aiccé, Suratul Furqan, 72 nombor ayat, 72 nombor ayat. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Allar adoijja bonda ókkole misá hotá nohó, misá hotar gobáiyo node. وإذا مروا باللغو, zettót mazé ítara óiya noiya hotá hoódde yíantu deké, ín deké, ín fúne, مروا كراما, yíantu fitthán firaiyóre assé gorí dase izzotor sáñte soli zagói, yían mazé dase ítara noboiyé. Ín ibadur Rahman, Rahmanor adoijja bonda ókkolor nicáni. Tóile añára nicáni nizor bútore aníbolla kucíc gorí. Wallahi, óiya noiya hotá hoón, cún gassún uzara don, cún gassún háñca háñci gorón, iín kaferor nicáni Kuranor mazé boyan goijjé de. Logwu zibá asé, logwu الكلام الذي لا يعني, honó maáni nái de endilla hodún hotá hoón, iín kafer ókkolor nicáni. Sáhabaye keram ókkole Kuran telawot goillé mottor, Mokkar kafer ókkol aiyóre de asé ítara endilla óiya noiya behásura hoi hoi uzara dito. Adot ín ká nizor bútore ainno. Adot ín de asé musolmanor adot no. Musolmanor adot nizor zubanottú Allar zikir goron, nizor zubanottú bálai bálai hotá hoón, nizor zubanottú de asé behétor Kuran hádisor hotá hoón, ín de musolman ókkolor adot. Zendilla Allah Rabbul Alamin Suratu Fussilat, e surar ahire ayator mazé formaiye, وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. Kafer ókkolor muúntu sáhabaye keram ókkolor Kuran telawot goillé ítara hoitó de ki, لا تسمعوا لهذا القرآن, e Kuran ínoré tuáñra nofúinno, والغوا فيه, ítarar muúntu tuáñra uzara do, thattha mozak goró, háñca háñci goró. Iín harar nicáni ze? Hontarar hotá hoódde Allaye? Kafer ókkolor hotá hoódde, Mokkar kafer ókkolor hotá hoódde. Óiya noiya hotá hoón, thattha mozak gorón, behásura hotá hoón, faida sára hotá hoón. Iín harar nicáni? Kafer ókkolor nicáni. Nizoré iínottú basaibálla kucíc gorí, Allar adoijja banda bonibálla kucíc gorí, jonnot faito mone hoó né, zubanoré kontrol goró, zubanoré kontrol goró, zubanoré basó, zubanoré de asé hefazot goró. Kamiyab óito mone hoór, tuáñttú najat faito mone hoór, zubanoré kontrol goró, zubanoré hefazot goró. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formaiye, 2406 nombor Tirmizi Córifor hádis. Hozrot Uqba ibne Amir radiyallahu ta'ala anhu Allar nobire formadde, يا رسول الله، ما النجاة؟ Kamiyabi haré hoó de? Allar nobire fusár gorédde, sahabaye keram, sahabiye Uqba ibne Amir radiyallahu ta'ala anhu Allar nobire fusár gorédde, يا رسول الله، ما النجاة؟ Kamiyabi haré hoó de? قال النبي صلى الله عليه وسلم, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formar, أمسك عليك لسانك. Ó Ukba, tuáñr zubanoré kontrol goró tuñí. أمسك عليك لسانك, tuáñlla beci zoruri tuáñr zubanoré kontrol goró. Tuáñttu kamiyabi óito mone hoódde óile, kamiyabi, success tuáñttu zodi zindigir mazé ainto mone hoódde óile, أمسك عليك لسانك, tuáñr zubanoré kontrol goró. Behasura hotá no hoiyó, la yani hotá, faida sára hotá nizor zubanottú no nelaiyó. Endilla faida sára hotá hoódde yar mazé tuñí no boiccó. أمسك عليك لسانك, tuáñr zubanoré tuñí kontrol goró. Kamiyab ói faribá. Dusára nombor, وليسعك بيتك, górwalaré thaim do tuñí. Hamottú firi óiyo, TikTok or mazé aiyóre fuañijja fuañijjar fúañti tal no milaiyó. Górwalaré thaim do, bou bacca loiyóre hotá hoó, ítarar loiyóre de asé bála bortau goró. Toi baade tuñí kamiyab ói faribá de. Yar baade, وابك على خطيئتك. Tuñí hotá goijjó, tuñí guná goijjó, gunár uore hañdó, Allar hañsé foriyad goró, Allah, onnofai guná ói giyói de. Endilla zodi gorí faijjó de óile, هذه النجاة, yiánoré hoó de kamiyabi, Allar nobiye kamiyabir rasta dahái diyé de añáráre. Tinnán jinícor nam kamiyabi, nizor zubanoré kontrol gorón, nizor femiliré thaim don, yar baade guná óiye de óile gunár uore Allar hañsé foriyad gorón, Allar muúntu hañdon, Allah more maf gorí do. E tinnán jiníc zodi gorí faijjí de óile, Allar nobiye formadde, tuñí najat hásil goijjó, kamiyabi hásil goijjó, success tuñí hásil goijjó. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnoré Romzanor age age guná eri diyóre Allar ikká aibólla, Allar fotór mazé aibólla, hedayotor rastat aibólla Allah Rabbul Alamin añára bekkúnoré toufik nosib gorouk. Thattha mozak, óiya noiya, aiya guiya hotá hoón, hínottú de asé nizoré basibólla Allah Rabbul Alamin añára bekkúnoré toufik nosib gorouk. Ze hotágun hoiyí fúinni, Kuran hádis ottú hoibólla kucíc goijjí. Allah Rabbul Alamin eçé bútore zodi honókkan golti solti óiye de óile more maf gorí douk. Allah Rabbul Alamin onorá só, more só, Allah Rabbul Alamin bekkúnoré amol goríbolla toufik nosib gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.